Assalamualaikum. Apakah Anda sedang mengalami batuk yang tak kunjung sembuh? Tenggorokan gatal, dada terasa sesak, dan suara serak tentu membuat aktivitas sehari-hari jadi terganggu. Sebelum Anda mengonsumsi obat kimia, ada baiknya mencoba ramuan tradisional peninggalan orang zaman dulu, resep herbal sederhana yang dikenal ampuh meredakan batuk secara alami tanpa efek samping. Resep ini sudah digunakan secara turun-temurun, aman untuk dewasa maupun orang lanjut usia, dan bahan-bahannya sangat mudah ditemukan di dapur. Ramuan ini memanfaatkan kombinasi jahe, sereh, daun sirih, dan madu, 4 bahan herbal yang terkenal mampu menghangatkan tubuh, meredakan peradangan, serta membasmi bakteri penyebab batuk dan lendir di tenggorokan. Bahan-bahan yang dibutuhkan: 1 ruas jahe, kira-kira sepanjang 3-5 cm, cukup dimemarkan. 1 batang sereh, memarkan. 3 lembar daun sirih. 1 sendok makan madu murni 300 ml air. Bahan sederhana, tapi manfaatnya luar biasa. Jahe membantu melegakan pernapasan, serai menghangatkan tubuh, daun sirih berperan sebagai antibakteri, dan madu berfungsi sebagai pelembut tenggorokan alami. Mari kita mulai meraciknya. Masukkan jahe, serai, dan daun sirih ke dalam panci berisi 300 ml air. Rebus dan biarkan mendidih selama 10-15 menit, hingga air menyusut menjadi kurang lebih 200 ml. Setelah itu, saring air rebusan ke dalam gelas agar lebih bersih dan siap diminum. Tunggu hingga air hangat, bukan panas. Lalu tambahkan 1 sendok makan madu. Ingat, madu tidak boleh ditambahkan saat air masih panas, karena khasiatnya bisa berkurang. Aduk rata, dan ramuan herbal siap diminum. Cara mengonsumsi. Untuk hasil yang maksimal, minumlah ramuan ini 1-2 kali sehari, pagi dan malam, sampai batuk benar-benar mereda. Biasanya di hari pertama tenggorokan mulai terasa lebih nyaman, dahak berangsur berkurang, dan tidur malam menjadi lebih nyenyak tanpa gangguan batuk. Itulah resep herbal orang zaman dulu untuk mengatasi batuk secara alami. Sebelum tergantung pada obat kimia, coba dulu cara alami yang aman dan sudah terbukti sejak lama. Semoga bermanfaat, tetap sehat, dan jangan lupa berbagi video ini agar lebih banyak orang terbantu.